Welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Apni khan ke support mangi thaka nisna Naga manu khan bishi unite kurise ki mahila behen khan kina jitibo na koina vote to sob manu dina aise aru media friends khan, alag alag vloggers khan hobi, public khan hobi ena vote kuri kena final jaga tak bi pahunchai dise. Hoile bi moikhan kali rati moikhan dikhibole pari ase ki final te to pahunchise, hoile bi winner to hwa nai. Winner te kun olai ase, moi screen te naam and takhan la photo khan di ase. Winner karne to takhan la group olai ase. Winner to ola nai, hoile bi like it's a first time from Nagaland. Bishi bhal para participate kurise aru final te pahuncha bi mane eman dangor ekta ase moikhan karne. Olai dibole to bishi mon thakise aru public khan etia specially moi la family members khan moi updates one after another enia dina aisile. Apni khan bi bishi cooperate kuri kena moikhan mili kena bishi vote kurise. Moikhan la side para to jita ekta nisna. Hoile bi judges khan opor te ase. Moikhan bi jani ase ki takhan la bia kotha koa tu nohoi. Hoile bi like see mainland jaga te koile North East koile alag ki sai mane, especially Nagaland koile to jana najana khan bi bishi ase. To first time ekta ase, etu la partiality bi hobo pare, performance te weak hobo pare, hoile bi vote te tu moikhan jita nisnai, moikhan bi para tak Naga manu khan vote kura dikhi na khushi pa bi janai di ase. Anyway, last performance moikhan eki logote sai kena enjoy kuribo. Aru mahila behen khan bi congratulation etu jaga tak pahuncha karne koina etu bi janai di ase. इतना मज़ा क्यों आ रहा है? तूने हवाओं में रंग मिलाया। इतना नशा क्यों हो रहा है? आँखों से मीठा तूने खिलाया। हो तेरी मलमल की कुर्ती गुलाबी हो गई, मन चली चाल कैसे नवाबी हो गई। तो बलम पिचकारी जो तूने मुझे मारी, तो सीधी सादी छोरी शराबी हो गई। जींस पहन के जो तूने मारा ठुमका, तो लट्टू पड़ोसन की भाभी हो गई। झुमका गिरा दे।